Bonjour la maman, bonne arrivée. Merci. Tu es venu dire merci au Dieu de Papa Florian. Effectivement. 4 mois vous toussez. Effectivement. Mais grâce au lait, la toux est portée disparue. Effectivement. Donne-nous le témoignage. Je suis Madame Kongoza. Madame, on vous entend. Kongoza Awa. Awa. Donc, je suppose que vous êtes musulmane. Oui, je suis musulmane. Donc, faut dire que j'ai toussé. Je tousse. Vous savez, je fais les affaires. Je fais les affaires. Donc, cette toux-là fait, je ne peux rien faire. Même aller faire mes courses, je ne peux pas. Parce que je tousse. Je n'ai pas honte de le dire. Je tousse jusqu'à pisser sur moi. Vous toussez jusqu'à pisser sur Jusqu'à pisser sur moi. Wow. Et quand, vous savez, dans quel bureau on va rentrer sans climatiseur? Il suffit que je parte faire une course, je mets le nez dans le bureau, c'est fini là, tout commence. Moi-même, je fuis, je ressors. Donc, ça fait que ça ralentit. Ça veut dire quand l'endroit est un peu frais, une fois que vous entrez là, tout en même temps. En même temps. Même quand je suis dehors. C'est-à-dire, il suffit que j'ouvre la bouche, je veux parler avec quelqu'un. C'est-à-dire, une phrase, deuxième phrase, c'est fini. Là, tout. Ça fait que moi-même, je suis gêné, je ne sors pas. Je ne sors pratiquement pas, je suis à la maison. Même, je n'ai pas envie de le dire, hein, les enfants, même faire l'amour. Je vais même pendant les rapports, vous toussez. Je tousse, je pisse. Et j'ai une amie qui est, disons, une sœur même, qui m'a parlé de Papa Florian. Elle m'a dit, allons, je vais t'accompagner. C'est ma petite sœur, qui est Madame Camara, c'est elle elle l'a amenée, qui est à Paris même. Elle a été malade, Papa Florian l'a soignée, et elle est venue, elle l'a amené sa grande sœur, et c'est sa grande sœur qui m'a parlé de Papa Florian. Et je suis venu avec elle. Dès que j'ai mis le pied dans la salle était pleine de monde. Dès que j'ai mis le pied, je commençais à tousser. Tousser. Je suis allé m'asseoir, je toussais. Et il m'a regardé. Quand il a fini de faire... Papa Florian, hein? Oui, quand Papa Florian a fini, vous savez comment ça se passe. Après, on s'en va. Bon, on lui explique. On va vers lui. On va vers lui, on lui explique ce qu'on a. Et puis, c'est ce que j'ai fait. D'abord, avant d'aller, les gens sont passés nous vendre des petits pots de lait. Oui. J'ai bu ce lait-là. Dès que j'ai bu le lait, moi-même, j'ai senti que j'ai bu quelque chose. Que j'ai bu quelque chose qui me... À l'instant même, j'ai senti que ma gorge est un peu dégagée. Jusqu'à ce que je parte vers Papa Florian et il m'a donné de l'eau. Il a mis un truc dans l'eau, il m'a donné au minéral là, il m'a donné, je suis parti à la maison avec lui. C'est-à-dire que tu n'es pas encore arrivé chez Papa Florian. Hein. Le lait est venu te trouver là où tu étais assise. Où j'étais assise dans la salle. Dans la salle. Là. Voilà. Quand j'ai bu le lait, j'ai senti que ma gorge était dégagée. Je vous jure. J'ai senti que ma gorge était dégagée. Jusqu'à ce qu'ils me reçoivent. Ils me donnent le bidon d'eau. Il me dit, tu arrives à la maison, bois. Je lui ai demandé, je bois tout. Il dit, bois seulement. Cet après-midi, là, tu bois. Et c'est ce que j'ai fait. Depuis l'instant où j'ai bu le lait, jusqu'à maintenant, je n'ai plus toussé. Waouh! Je n'ai plus toussé sur le champ. Je n'ai plus toussé jusqu'à ce où je suis assise là. Hier, j'étais marraine dans mon quartier. Il y a les jeunes filles du secteur m'ont prise comme marraine. Quand elles sont parties, je leur ai dit, je suis malade, je tousse, je ne pourrais pas être marraine. Elles m'ont dit, maman, on te connaît, tu es dans le secteur, nous c'est toi qu'on veut pour être marraine. Je craignais comment je vais m'asseoir dans la foule, franchement. Mais avec cette toux qui a duré 4 mois là, vous avez quand même pris des médicaments, vous êtes parti à l'hôpital. Je suis parti à l'hôpital, des examens, plein d'examens à faire, j'ai fait. On me dit, il n'y a rien. Il n'y a rien. Mais vous toussez seulement. J'ai toussé seulement. J'ai fait tous les médicaments jusqu'à ce que mon mari même pas tâché des sirops pour que je dorme. Parce que vous ne dormez pas. Je ne dors pas. Je tousse. Je suis allé même prendre un médicament au nord. Quand j'ai pris le médicament, on dirait que mes tripes vont sortir. J'ai toussé jusqu'à ma tête même me faisait mal. Mon mari m'a dit arrête. C'est pour te soigner. Si ça provoque d'autres choses encore, il faut arrêter. J'ai arrêté.
C'est après ça que mon ami m'a parlé de Papa Florian. Et un seul lait de Papa Florian vous a guéri. Un seul lait de 1000 francs. 1000 francs. Ça m'a guéri. Puis je suis assise ici, je vous jure. Gloire à Dieu. Je vais vous dire que le Dieu de Papa Florian m'a guéri. Et le Dieu de Papa Florian peut vous guérir, je vais vous dire ça. Venez, ça va vous guérir. Franchement, moi, c'est pas 2 jours, c'est pas 3 jours, c'est pas une journée. À l'instant. À l'instant T. Une tour qui a duré 4 mois. 4 mois. Avec des médicaments que vous avez pris avant. Mois. Vous ne pouvez pas travailler, vous ne pouvez pas dormir. Je peux rien faire. Vous urinez. Je mets sur fond, je mets les comment on appelle ça, les papiers. Comme des couches. Et je mets tout ça pour pouvoir sortir. C'est là vous portez des couches même pour sortir. Oui. Parce que si vous pouvez uriner sur vous. Il ne faut pas dire que je peux même, il faut dire je fais même. Je fais. Vraiment, le Dieu de Papa Florian, il n'y a pas de mots. Pas de mots, franchement. Donc j'ai tenu à faire ce témoignage. Il faut dire que c'est moi-même qui suis venu vers vous pour faire ce témoignage. Oui, effectivement. On me connaît, je suis connu. J'ai fait des affaires. Mais vous n'avez pas eu honte de venir témoigner pour le Dieu de Papa Florian. Non. Quelqu'un qui vous soigne de cette maladie-là, il faut faire le témoignage. Il ne m'a rien pris. Il ne m'a rien pris d'autre que les médicaments que j'achète. Oui, il ne m'a rien pris d'autre. Et même le croiser comme ça seul, je ne l'ai pas fait. C'est dans la salle, devant tout le monde. Et j'ai dit merci à Papa, au Dieu de Papa Florian. J'ai dit merci à Papa Florian. Franchement, aujourd'hui, je suis soulagé. Je peux travailler. Vous pouvez travailler. Je peux travailler. Vous pouvez dormir. Je peux sortir, je peux dormir. Je peux faire ce que je veux avec mon mari. Amen. Gloire à Dieu de Papa Florian encore. Nous lui disons merci. Merci. Merci pour ce grand Et j'ai dit témoignage. merci à mon mari qui m'a soutenu. Votre Malgré mari, tout ça, il est avec moi. Malgré tout ça, il est avec moi. Donc, j'ai dit merci à mon mari. Amen. Puis merci à Papa Florian. Amen. Et puis je dis merci à tout le monde, tous ceux qui entourent Papa Florian. Amen. Merci beaucoup la maman. Merci d'être passé. J'ai été guéri, il faut le dire. Amen. Voilà. Guérison miraculeuse. Effectivement, miraculeuse. Sur place, j'ai Sur senti place. ma gorge dégagée, il faut le dire. Amen. Merci beaucoup pour ce grand témoignage. Merci.